Kisianni ilanngutisuuvoq. Joo. Sapaassuit aallartileraangata. Tassa sapaassuit siulliata aqagunnerani. Uku aappariit. Immaqa ilqu. Qaqortumi inoqatiminnut nuannaarutissiisallutik nuannarisarpaat. Immaqa illoqarfimmiunut atorneqarnerusinnaagaluarpoq. Ila juullip tungaanut. Taamani qilanaarluni juullernissaanut. Ingammik adventi siulleq. Uagut qanga nalliuttorsiortaratta tassa adventi siullerminngaanniit. Josva Kielsen ukiut 20 sinnerlugit. Marluullutik kakillarnarniartut. Ilaquttani ikinngutinnullu sapaassuit aallartileraangata kakillarnanik kransinik sanaattarpai. Juullernissaanut. Ingammik adventi siulleq. Kransiinnarnilli suliaqarneq ajorpoq. Aamma orpilialaartussaavunga oqaluffitoqqammat aamma sanaqqissaavunga. Orpilialaartalernikuugakku oqaluffitoqaq. Kisianni sialleqattaarnermut uuminarnermut. Josva nulianilu Karin ukialeraangat kakillarnarniartarput. Ilagisarpara uanga qajaasartariaatigalunga. Taamatut nuannarisarparput pinngortitamut. Taava ukiut tamaasa taakkua pinerusarparput sapaassuiannerit aallartileraangata. Nuannertorujussuusarpoq taamatut pinngortitamut imaattoriarluni. Oqqilerutinnguit. Karinili allanik aamma suliaqartarpoq. Taava saniatigut aamma makkua kaageeqqavuanik nammineq suliarisarpakka. Agguaasileraangatta inoqatitsinnut nuannaartikkusullugit inoqatinnguagut makkunnut tunisarparput. Sapaassuit aallartileraangata tassa sapaassuit siulliata aqagunnerani. Apereqqaartarpakka siullermik. Kransinik kaageeqanillu pajuttuillutik aallartittarput. Sungiutereernikuugami suu. Sungiutereernikuugami suu qangali kransimik pajuttussaat. Qilanaartarpoq ilai pajunnissattut. Jorsvap kakillarnat sumik kusanarnerunersut ilikkarluarsimavai. Taava orpik akornanni tamakku maaniittut aamma qorsuunerusarput. Nunaqariniit asiinerusarami taava orpik akornanniit qorsuunerusarput. Makku orpik ataaninngaanniit tamaavimmi saqqaarsi innaanilu aamma. Kransiliornerli sungiusimalluarpaa aamma qalersalersuineq. Tassami ataasialinnginnagu sungiulluaavippoq. Ja. Taava uuminnga aamma qalipaatit allamik qalersilaqqittarpara uunga. Kusassaatigalugu. Qalersartaa kusagisartukuugamik assigiinngitsut. Oqqalersi akisilaaraluarpoq. Meterimik qanormaa 16 kroner. Tassa. Tulluusimaartaqaanga taamatut kransilioraangat nuannarisarpara imaattoraangat. Nuannaartarpunga qamuuna. Meeraanani utersaartaqaanga assorujussuaq. Qujanaq. Ja. Qujanaq. Den er jeg glad for. Qujan. Asasakka nersornaasiinissami maani najuuttut najuuttusi tamassi minnerunngitsumillu nersornaaserneqartussaq ilaqutaalu tikilluakutsooritsi. Maniitsumi ataqqinaammik nersornaasiisarneq ukiut 40-ssaat ingerlanneqarmat taama tikilluaqqusilluni aallarniuvoq Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen. Ukioq mannalu nersornaaserneqartoq Maniitsumut annertuumik malunniutaalluarsimavoq. Aningaasaateqarfiup siunertaraa kommunalbestyrelsip ataqqinaasiuttagaata inunnut maligassiuilluarnermikkut immikkut nersorneqartariaqartunut kommunitta iluani pissutsinik soqutiginninnermik eqiasuissutsimik sumillu aallarnisaasinnaanermik takutitsisimasunut tunisisarnissaq imaluunniit nersornaasiisarnissaq. Nersornaaserneqartoq tassaavoq 1954-imi inunngortoq Karl Erik Carlsen. Karl Erik sanasutut ilinniagaqarpoq Maamoorlimmilu sulereernermi kingorna Maniitsumi sanasutut namminersortunngorsimalluni. Ukiunilu kingullerni inuusuttorpassuarnik piginnaanngorsaalluni pilersitsiviup sannaviani aallarnisaaqataaffigisimasamini aqutsisuulluni. Suliffissuup matunerata kingorna inuusuttut suliffissaaleqisut isiginnaaginnarusunnagit kommunalbestyrelsimut allagaqarluni saaffiginnissuteqarpoq siunnersuuteqarluni pilersitsiviup aallartinneqarnissaanut aallarnisaataasumik oqaatigineqarsinnaasumik. Pilersitsivik inuusuttut ingerlariaqqiffigisinnaasatut ingerlanneqartartuuvoq. Karl Eriullu sannavittaa aallartimmalli aallarnisaaqataaffigisani aqutaraa. Taannalu ingerlatseriaaseq tupinnanngitsumik sinerissamiit aamma soqutigineqarluartarpoq. Ukiuni arfineq-marlunni pilersitsivik sannavimmi inuusuttut atuartuutigaatit 130 missaanniittut. Taamalu pilersitsivik asimiitissimallugit inuusuttut 63. Inuusuttunik suliaqarninni akissarsiassat pinnagu inuusuttulli isumannaatsumik ingerlaalernissaa kisiat siunertaralugu angusaqarusuttarputit. Anguniakkatillu oqaasiinnaatinnagit timitalernissaata tungaanut anguniartarputit. Ilaqutariit arlallit meeraat arlaqartut nikisittarpaat atualernermut, ilinnialernermut, suliffeqalernermut, højskolernermut allanullu inuunerannik allannguilluni pitsaanerusumut. Qassimmita inuusuttuaqqat suliffeqalerlutik ilinniagaqalerlutillu angusaqartarpat Karl Erik Carlsen peqqutigalugu. Karl Erik inoqiimasuuvoq ilakkuminartoq. Taava tunniusserusuttartoq aamma suliassat qanoq suliarineqarnissaanik. Taavalu piffissami eqquinissami aamma pingaartitsisoq. Karl Erik, eqqaamassavat ukiuni taakkunani inuusuttut sullissisimasatit eqqarsaatigalugit angajoqqaat inuusuttut uagullumi Qeqqata Kommunianiit annertuumik ilinnut qujassutissaqaratta. Taamaattumik nuannaarutigaara ilinnut Qeqqata Kommuniata nersornaasiuttagaa imatut allagartaqartoq. Qeqqata Kommuniani Maniitsumi nunaqarfiinilu immikkut nersortarialimmik soqutiginninnermikkut eqiasuinnermikkut piumassuseqarnermikkullu suliniuteqarsimasunut nersornaasiinissaq aningaasaateqarfiup siunertaa. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsip nuannaarutigalugu nalunaarutigissavaa 2019-imi nersornaat ilinnut tunniunneqarmat. Pilluakutsoorit, qujanarujussuarput ukiuni taakkunani suliaq nuannertuumik. Nersornaaserneqartup qujassuteqarluni oqaaseqarnermini inuusuttut atuartuutigisarsimasani tupinnanngitsumik eqqarsaatiminiitippai. Naammassereertut atuartut GU-rnikut, håndværkerinngornikut ingerlaartullu kilisaatinut inuttanngorarnikut angallatinut allanut ikiorarnikut tikikkaangamik pulaartartut atuartunut pajullutik qanoq ingerlasimanerminnik oqaluttuariartuutigalutik assorujussuaq uannut nukissamik tunisisarput. Atuartorinikuusarpassuakka ullut, atuartorinikuusarpassuagut ullut tamaasa naapittakkat, inussiarnersut, ilassiortut, suli qujaniartut, sumut killissimanerminni oqaluttuartut, angajoqqaat meeqqamik ineriartornerannik paasinnittut, qujaniartut. Pilersitsivimmi sulinermi nukittorsaataapput. Decembarip aallaqqaataani adventip sapaataasa siullianni Sisimiuni peqqissaaviup saqqaatungaani inuppassuit katersuupput illoqarfiup orpia tamaani siullermeerluni ikinneqassammat. Juullip qaammataa nalliukkaangat illoqarfiup orpia kommunip allaffiata eqqaaniittaraluarpoq. Inissisimaffigisaali maanna allanngortinneqarpoq. Sila anoreqarani issilaaraluarluni atoruminartorsuusoq ikitsinissaq sioqqullugu nipilersornermik ilinniarfimmi Serravimmi meeqqat erinarsoqatigiit kissassiillutik aallarniisuupput. En, to, tre. Hurra! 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 Pisarnertullu borgmesteri oqaaseqarpoq. Juulleriartornera aallarnerlutigu igalaani ullorissat ikiterneqartut angerlarsimaffiit silataat juullerpalaalersut qullersuarni juullimut kusassaatit ikiterneqartut raatiumi nipilersukkat juullisiutit qiimasut tussiutillu misigissutsitsigut attuisartut minnerunngitsumillu meerartatta qilanaarnerisa taakkua tamarmik ukioq manna peqqilluta misigeqqinneri nuannaarnermik, pilluarnermik, tipaatsunnermillu misigitittaraatigut. Borgmesteri oqaaseqareermat erinarsoqatigiit juullisiummik tussiarput. Juulimaannguaq iserit kunnguit nammallugu. Orpiup ikinneqarnissaa meeqqanit qilanaarineqarluartartoq pitinnagu Miisimaannguaq iserit meeqqanit erinarsorneqarpoq. Juullillu inua nuissiillugu nipittoraluttuinnarlutik sisamariarlugu erinarsorpaat. Aarimmi juullip inua aggerpaluttoq tutsiuppoq nuinissaalu utaqqiinnalerpaat. Qatserisartut biilersuat ilaaffigalugu juullip inua nuliani ilagalugu nuigamik alutornaqaanaasiit. Apuukkamillu qullaatiteriarlutik inuppassuit kisitseqatigalugit orpik ikippaat. Orpimmik ikitsineq naggaserlugu erinarsoqatigiit ingiortigalugit orpik kaavinneqarpoq juullimi orpiliaq atorlugu. Juullimi pilluaritsi tamassi. Meerannguit utoqqaallu. Sineriassuarmiittullu tamassi. Juullisiorluarisi. Naak nuanneq piareersalillarami juullerpaluttulersulerlutillu nuanneq sorujorujummik misigivara. Juullerpalaaq, illarpalaaq, ilami kaageerarsunnialaaq naarallattarpoq. Novembari naasoq Qeqertarsuarmi utoqqaat illuanni juullimut niuffatsitsisoqarmat. Utoqqaat assassugaat, sulisut kaagiaraliaat, kransiliaallu, minnerunngitsumillu tombola ukiut tamaasa qilanaarineqarluartaqaat. Ukiullu tamaasa peqataajartornissaminut qilanaartartunut ilaavoq Ane Maria Hansen. Tamaani tombolartut ukiut tamaasa qilanaariuaannartarakkit tombolariartunga assut utoqqaat illuanni. Suli pinnanngilaa massakkut, pinnattaraluarpunga. Ila. Suu. Ane Maria uterfigeqqissuarput. Utoqqarni ukiuni 18-ini sulisuusup Ane Lyberth Andersenip ukiuni siuliinut naleqqiullugu tunisartakkat inuillu peqataasartut ikiliartornerarpai. Taamaattoq ukioq manna niuffanneq aallartiinnartoq tuniniaaneq ingerlalluarnerarpaa. Inoqaaluttuaannarpoq. Siornatigut tattoqinnerusaraluarama massakkut. Imatorsuuallaanngilaq kisianni inoqartuaannavippoq. Utoqqaat illuanni najugallit ilaat assassukkaminik tuniniaqataasoq naapippara. Assassorujoorneq nuannarigakku, sapangaaqqeralunga kravikkunni tuniniaruk. Pissanganalaarpoq ima aatsaat ukioq manna maanga pigama. Aatsaat tuniniallugu misilippara. Hansine aperaara taamatut utoqqarni niuffatsitsisarneq qanoq igineraa. Nuannerasorujuuara. Assorsuaq, malinnaavigisarakku ukiut arlallit anaanaga maaniikkallarmat, peqartartorujussuupput. Kransinut allaat tuniniaasarput kransiliat. Hansine tuniniagaluarluni allat suliaannik aamma pisisarpoq. Suu pisisarpunga ima massakkununnga nasarsorusukkaluarama kisianni uannut angigami. Kisianni juulikorteqannginnami maani juulikortinik pisivunga. Tombolakkummi? Tombolami iluatsitsilaarpunga aana nissimaa qimuttuittortunnguaq. Juullisunnitunittaaq mamarsaatissamik aamma pisisimavoq. Putulissivunga kaangiaqqanik aatsaat halimiilerput pisiniassuunga aallarnissannut nassataassannik. Sumut nassavarput? Nuummut juullisiorialersoq. Ane Maria Hansen aamma juullisunnittunik adventisiutissaminik ulitarsisimavoq. Tassa ulloq eqiasulaarama klejnerisivunga. Klejnerisisarpunga adventi aallartinni juullimi nammineq sanasarpunga. Ane Maria aperaara taama aaqqissuussisarneq qanoq igineraa. Ilumut nuannerpoq. Aamma kusanartorujuuvoq taamaallaat utoqqaat takusarpagut. Utoqqaat illuata iggaviani ilinniartoq sapaatip akunnera sioqqullugu niuffannissamut kaagilioqataasimanerarpoq. Sapaatip akunnera sioqqullugu piareersarpunga. Ataatsimoortut latsuliaqarpugut. Qanoq ingerlavisi? Ajunngilaq. Kajaminnarpoq. Imaattoq aamma misilippara. Kajaminnaqaaq. Utoqqaat illuanni sulisup Anep paarnaqutinik kransiliat soqutigineqarluartarnerat unnerpaa. Kransinaasiit taakku ingerlaannapajaarput. Pagganneqartarput taakku. Siornatigut 30 angusaraluaratsigu massakkut affaannaa sanasalernikuuagut. Tombolallumi aamma soqutigineqarluartarput. Tombola suu ilaanni en timeinnartarpaat tombolat. Nuannarisupilussuugamikkit pilerinarsagaagami. Utoqqaallumi pisussaq erinigisarpaat inuit sivisuumik takusimanngisamik takunissaat qilanaarisaramikit. Nuannarisarpaat, erinigisarpaat ulloq taanna aamma isertoqalaartarnitit assut nuannarisaramikkit inuit takorpiarneq ajukkatit takoratorlugit. Qilanaarisartorujussuuvoq. Assorujuk qilanaarrattarpugut tamatta. Utoqqaat illuanni najugallit ilagaat 82-inik ukiulik Amalie Søholm. Taassumalu pisartoq ukiut aappassaap peqataaffigaa ukiut marluk matuma siorna utoqqarnut nuussimagami. Nuannersorujuat aamma tulluusimaarnarpoq taamanna suliarparparpassuit uanga pikkorigakkarsorujuk. Mersorpakka maani sulisut pikkoripput makkununnga sunut tamanut. Ataatsit ikioqatigiikkaarlutik taamani. Assut tulluusimaarnarpoq.